Raul Must joneks Estonian Internationalil 8 paremulgas. Tundus, et teine mäng oli kergem kui hommikuna. Oli. Teine mäng oli kergem. Eks ma sain nagu paremini käima peale hommikust ja enesekindlus veits tõusis ja ka asus vastane oli nagu kergem. Et tema löögid sobisid mulle paremini ja tundus, et oli võib-olla hommikusest mängust väga väsinud ka. Nii et selles mõttes mul nagu vedas teise ringiga. Ütlesid hommikul, et siin sinu eesmärk oled rahul, kui oled veerand finaalis. Kuidas sa homsed mängu, kuidas sa selle mängule mõtled? Kuna ma olen rahul veerand finaaliga, siis ma ei teagi, kellega ma mängin. Nii et eks ma vaatan nüüd tabeli järgi ja annan ennast parima. Et kui ma hästi mängin, siis kindlasti mul on oma võimalused. Aga ma lihtsalt võtan mäng korraga, sellepärast, et vorm on nagu viimasel ajal on päris kõikuv ja pinged on nagu suured just selle olümpiale kvalifikatsiooniga ja iga punkt on nagu kulla hinnaga, nii et sellepärast ma proovin nagu hoida ennast nagu tasakaalus ja sellega läbi selle ma teen seda nagu paremini, kui ma ei mõtle liiga palju ette. Sinu vastane on Maxim Morels Belgiast, kellega mängisid viimati Euroopa mängudel. Kas see teadmine rõõmustab või paneb mõttesse?